Nijang Karbi Anglong KSC Inglong Popen Chirok Tok Amai Lepen Armuka Jengka Chisong ke Padupon. Karlitang Hongkup Hanse Achor Sangpi Binarong Parpi Kisotek Tikabang Pi Iam Raju Tisu Lapen CM Dr. Tuleram Ronghang Apan Kirap Kacuang. Kardong pinyel ke news lang mga tan banjin nili theng tam tokbi non birtang tan ben arjuponika Karbi lo chalia song henlo karbi akhaya mo yar bumlo karbi lo chalia song tum karbi akhai kichung along ai ke tami ar jabdun thibji lasona porhut nijang karbi anglong kopli MSC constituency angkang alu jengkha pen ke helo kilometer cap sose 17 rong along jengkha karbi lo chalia song aro pen patirpi ponsi rongara ratum pen armuga chejeng pen kachisong padupon Herangke atum han ke pasini dun atengke labangso kachisong nang koke kopli MSC constituency pen kachetoidun Pawan Kumar aphan iramtang ningkan pho Karbi Anglong Autonomous Council ahem kang thiralong pangni dunno sitame Pawan Kumar ningkan pho plengdet tame rataphan thanga kerap pitek thedet kaching thurawa sai kipi kalisi ningkan pho angbong Patai si tami rong along kale damde pusi rong arat pen akoy pipon non akenang sot rong arat atum kar i towar kijuna lang se kachelang ahem lapen osomar lo kacharli ahem lahai hui awar sai prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon CM Dr. Tuleram Ronghang aphan kirabji aphan chuning ripon rong arat atum KC CM Dr. Tuleram Ronghang aphan ka chuning ri ke padopon chu non ke bangji KC kili kahut Abang fu kapre kapan si tiket piponang ji Pawan Kumar apan jong si tiket pisudet lutang ti BJP asong apan vote pi thekthilo si perang ke thengnu pachini pon KSA kong chunbang prosonto ing tipen kedamtang di fualong tribal conference kepada ponahut Profesor Dr. Gyanandra Barman kaningje minority atum apan ST status pening than edang di pu putak sodak pen pinremlo labangso kachesong along kachetong dun nijang Karbi Anglong Karbi lo chali song amai fu babul tokbi kong chunbang prosonto ing ti lapen kapre ke sia song ja potum chetong si mayar di pido ladak ke damtang alang litum arleng thetum inut pen inut ladak arleng thetum kacecak labang so habar kinang sot kacing thu ya saya mo an pusita biniar ni luke te ladak theklong lilang lasi bini ladak kadok ave rat pen sur pak pen bini te song nang kok bangela hello ladak nilitum non towar mesen ave kijuna langa farman ladak kemisen alanga be awar sai meme lapen kachar leo somara tuma phan ladak mesen a school ave than bang mesen sen ladak ave a school do kok a school ham pinine pen apne ki rupo than bang apor ben wang ne lahai tame thanga thik ave ing hum a school long than bang inut bet dota dolo arni penani wang we de ta dolo lasi nilipini labang so a media mate labang so nang litung press ahin pen nili pachini kangtung non Karbi Anglong long alang litung tim Karbi Anglong buka ciir ningkan ponon damtang de rapor ladak hawari si kacing thut hanganat theklong ave lasi alang litung bhanili si lam theka chupudun kangtung lapuelo thek chit unchit ahormo anthi chak nei rada phan pemang hunang ne lasi nili pini Karbi lo charlia song hamren regional committee amai fu ahin pen nili pachini kangtung lapuelo nangli tu majoka sarkar le donon majoka government le donon hawara phanangli tum kacing thura sayamo nangli tum responsible an ke claim pon pami nei kali polotang de nilitum Karbi lo charlia song pe nilitum dojoy je nilitum laan sose nilitum ahiring tangrak nilitum che song ponji lasi nilitum nangli tum phan na pachini dun lam thekala puilo non ke bangji nilitum lahai hoya hawara bang Karbi Anglong Autonomous Council pe nangli tum ke theki ding ke do tum nangli tum man pen ke theki do tum nangli tum phan rada tum nangli tum phan ning nang che the Karbi Anglong along atok anu ladak kacing thur nai saya mo an lang pon po klem pon po ning nang che the si nangli tum bana pe haidun lasi lasona hawara long nangli tum busita me emek eno ar chepang ar pe nangli tum kacing thur saya mo deng pon nang po busi nili nangli tum phan lam the na pachini lo lapen ke non nili tum Karbi Anglong Autonomous Council long niltum ladak alang li chief executive Dr. CM sa rakhe hai nangli phan sita me nili labang so ajai meklong pen rat pen che song rap pet ladak kadok ave rat ta dora pet lo hangnat ladak lam kapatu jo lam ave
ahok pet alam theyan siladak klang dak lo lasi labang so hawar along Pawan Kumar Abhana son ningkan phong bong alang sangnat ke klem avik lasi non eprang ke bangji labang so MSC election da non nang lelu election nang ke lepon alang litum komane tiket long pol ladak election vote ke haji men pen ladak rara han pamang bangke nang litum councilor sor busita me ke thegi ding in charge ke do ake thegi ding atum busita me lahai hui langpon pa me nangji lapen ladak nilitum boy thalang so elelong nilitum MLA sarake hai Rup Singh Teron sarake hai phan busita me nili lamthe sipini labang so ajai meglong ban nili nang tum phanang pachini made lamthe nang chini kan tungela puelo nang li hawar ladak Kopli constituency da puri lo MSC Pawan Kumar ke ladak thangnat ke claim ave lasi non e frange wangji nili karbi lo charlia song hamren district amai phu nili nangli tuma tenglo nili lamthe sina tuning ridung kangtung la puelo nangli tum leadership abang mesen sen leader phansi nangli tum labang so hawa Pinili itu matak, kaca song nang kok, akhir tiga lalu, itu non, 21st century apor, kirte adang digital India, lapen pakai non, DGP song kaca semen kan akhir tiga yang something salah inikas, lapen apa pakai puri, tapi pada kupili konstitusi ke palu tak, sebelum hawar, akhir tiga pakai kini ada rong foksi arat kaca song nang kok, lalu piniar ni langsung hawar long pakai kacipura. Asai pu bangken long kami tidak long lekila ada hemso awe towar awe school awe network awe be awe jatuh mana sorkar pen kira putang ladak handa long lek nasi lili tu kaci song kipi bangalalo non akor anjong si pirte adang network awe putang pirte kisung ke boy pirte ding chini dunde towar awe putang dei itu ke dam ke bang pen ceng lok itu ke on tu kisung itu cepat jok la ana porsi la da to wara me ave lang ave la penisi rak ni me lam bangala pulo la dak non jengkha hawara tarlo jengkha long non town committee ta me ka declare la ana porsi la dak jengkha pen kilometer gap ne baksi dui kahilo long si la an ke thap si dun puk pulo te la dak arar tum ko song si che song si det po ko song si ini pung pe det po la si pinil tum ka che song athik li bangala lo prab jin pen la dak kacing thurawar sai jasmet pet towar network la pen me lang school ki juna lang bang ladak nang pinangji adi pulo tangte labang so aha war pena bangke alang litum cipulo Pawan Kumar inutnut ancop kali non ke dogo masuk karap pandangan alang tubut pi hek si alang litum aning ki pung kasi langsung cepak lang lo kasi alang litum kace song lake aron kasi kace song lo alang litum ke mang lake jinyun lo kasi labang so ke mang lo bangke nili labang so media pen pajini kan tu bang lo Pawan Kumar inut abangke labang so apir the kapaceng kuri apana bangke una masih uno lo pen hek hello asini li kacung iri kantung iltung kacing hon chief executive member Dr. Duriaram Rongha nang li kai ke tame kacing kuri lo nang li ancun lo nang li de ancun lo lapena bangke nang li kacing kuri pan kabor ipi ka bang kun li tung rat men sitame nang li pan kai ke akiru lasi nang li ladak nang ci humrira nang li rada panang cilang ku pilia hawal ladak sot pro hawar long bang nang li nang ci humrira ladak rada pan akisung ke boy anang pajok hapu si ladak so me dia hi so hini question bang lapuno nono lom nang ni tumke kiasi tumke khaya mo arbum no lase la nang ni tuman rar tu ni nang ji thepi kiasi tum khan non recently karbiang long la bangso kache thang pru ang tan mena amuni la ta ariana mani thula ang tan mena wangse la bangso amuni pulo minority atum phan ST status an than lab ni pula bangso phan nang tum kiasi asuma ko pilo nang ni tum kamunthi wano ka la bangso la so lam the ke labusana kiya abang ke nili tuma phan perang media sa ke melo nili tuma rong sok siarat amoni datum akisung ake boy asap tanang langle la penalang li wangsi la pu hello pu ake thana kemon tawe melang kisung tora nang langle school ke dam ke bang atwar kisung ke boy ka tora nang langle apasi nili la busana tuma phan ke nili tum la sar bang soksi arada tum ke nang nelo la inut abang ke nili tum sar bang soksi amuni dake la Pawan Kumar phana bang ke ping tung telo busi nili tum siglo ibang ay tuwar lo
la tuwar ka via join ni han lo ki suki un i anta la hello ki sung nai lo nang litum towar ka bening kan kuan lo ar jiding pikalam lo nang litum MSC ko man lo kuan komar lo la kon ai der pipen lang litum rong nang humri man nang humri re nang humri re bang iki jok ta nang humri re lo ki la kon komar mata bang velo la brang election la IDGP ke hai cheng la husu molom ek bar bang lon par bang bipin la batai si bang lo la pen bang bipin lo karbiang lo sorkar ko pilo dan dipin nili ki chuning ridon kang tung la tuwar la lam lo la pen dang ka ve joy nilo ki su ki un ela non ta nili tum chi than pe lam lo ki sung nai la delivery ak ki su hai inke arve ki jang joy ni tuwar ka ve joy ni po gari motor la chohang sita bang ve la su lakha prepti kokanthi constituency ke parlo mensing han se rong mekar kalitang hongkup han se acho binarong parpi kedam tang tiklu jon thom aprang pen kisu cholong lokajok se chelang nangji an chelang lo sita non puan ta ki meang theka vedat alang litum don rap anta hiduk thektik ang se pin po dam me kedam tang ningkan hini aprang labang so han se hem asupo bang hini asupi nut tapen ake saramat tame chewai juino lason si non kiso bom binarong parpi tapen asupo long bamon hanse arta ningkan kretok anwet nang sitami apaya phan kisu chelang lapen ani om kichu ji phanta sangi chongdat dun ji chonam i anpata kisu dat abang phi se ka chelang ji ultrasound ji aphan anta tangka kabe thekti ka joksi i am ki hai rapen si am ki hai aphan ka chuning ri padi krim lo nang kera bek ji aphan lasi kang hon kang jin sopen nang kera bek ji aphan si chuning ri padi krim lo kerap nang palik ji adim babu rong phar account number 745101006879 IFSC code UTBI0RR BAGB Dokmoka branch along si ani kerap ji aning ke hangatum properly ikta choglo Pasikung lo ini media tu pancahang ke letum sejong ASEM PM do letum lokal ya apende akol konthia lokal ya senon letum ini kisu azing ding kilo non ke cekojam thome de ko ase kisung don rapta kiduk saide kelak saide mache hang ta thaiwe kisu bang non sik piklo ase itu hinten tuning ripon ke lapondo non goboma yem bagi kisu lapente CM ke hai tuliran lo hang nang to ban ni to ban aso kirung ki supen lang itu nang rap thai gim nang rap jibon bo sine tum hinpen tuning ripon lo asila so kisu ini tum nito doi po non ciklo jam kam do pom ta pom lo keso bang tua men bang e binarong har pipu akeso bang ta hospital long pon lo hospital long pen bang ke la so sar nang kudun lo kongsa kasi somat pen bande ultrasound ho kini lai kuri nei po ma la so ultrasound kuri dami phananta ni tumno akhi wede mat dam thek der lo dake non make la kiso bang puben bahini melo pu lang li ke asopoi lo sar bang davelo la son thak hasia ke sara din tame la son kisung pen lok si alang li ane ke woi long se woi lo ane kisu la son la so hem bang ha ke cheng pen me wang bom lo kisu kini pen lok se lang le tum ane dam nang ji lo somar da lang le tum bang dine apai do la bang ti pen bang apam avelo pena ke sar avelo non la in so so tai ni velo alo so so hin benda be pin lo la se lang li hen lo osalo ase la so akisung nang pajok ji mene pusi age hai yem rajuti so khanda tuning riponik lo la pente age hai leram rong hang cm do bom
kasi nang radji minit kasi itu hinta tunang report itu Pinia birte ke lan sigang ton paniglo lai bom tami LK News Karbiang lo